Anyamata mukhumba mafilimu mbuyo nimwingirenimo. Boy Kayo part 2 na part 3. Yeah. Okay, apo sinakuza. Kurananga. So sinakuza kale udandaula. Okay. Yeah. Mukuru washomere chomene, ila apa kwambe nakatima nanga mulingi, yayi kali kono kashomere. Zose nayikamo kale anyamata, udandaula. Mwayikamo. Yeah. Nanga chomene cha. Ya, iyo muyike mukuru wacha iyo akuru. Ya, zose nayikamo. Okay. Ya. Kweni ŵanyinu ŵara kana didano kala. Hold on, nina, hold on. Pali ŵanthu pali kadanki nawo poti kantchito yawo ina mna marakani. Ya, pala, ulekana kuno, asina sikata ngati. Tanyamuka kale. Ya, tiyowenge kana mukumanya waka kuno nkupinda ku office. Tanyamuka kale na. Ya. Ya, tawonga. Bwino tu. Mwende mako. Poti mwasanga kakodiniki u. Kapo chimoza. Zamwapo nyengo yinyake. Mzamwa. Ya. Ya. Nina, nkhani ilongo iya maira. Kapangula ŵanthu para so tinga. Yowoya nkhani ya kuchipinda ŵanthu ŵalipo. Ya, zingayenera yayi. Yowoya. Ŵanyinu ŵara na mukasanganirana pa nthowa para nini mukalekana mbuni? Munyane yura para tikalekana wakati ngoti wamfika pa malo panyaka kwa kumanya kuti uyo ni munthu, kwa iloso mpaka wana vakuchitika pake. Enya, mbo wota. Poi, weda nifike pa malo panyaka apo, nanga unakutanga kuti ngakulinda uko. Weda nifike da pa malo panyaka. Ŵanyinu ŵara tiŵawerera para kazakanisanga na ngwiza pa ndaziko waka, ngati tikataka chumphane waka. Nyengo idoko mbo musangu tiŵafike. Nganika iwe mkwini? Mbo musangu tiŵakunikhumba ŵanyinu ŵara. Yowoya, ŵanyinu ŵati kwali kunchito kwinu, kunchito kwawo ŵakamuchemani kwinu. Ya. So ŵati kula kwali mukaba mafoni ya mzungu, kuba vinandi vinandi vya mzungu. Mwaona? Oh. So nyine ukona kuti ningaba ndinamukonera nyine. Nane nkhazizwa chifukwa kuti ivo ŵakaniphaliranga apo nkhanabva kugongoweska kuti panji imwe na ine tingalekana kutora nawo yayi. Oh. So ukamuzgora kuti mbu? Mbwene nkhamuzgora kuti akaleka nkhaganizire nzakumuzgorani ulendo unyake. Okay. Ehe, kanghamanya kuti ine namnasangira ine, ningazomera so mnyake. Kwenawe mtima uliko. Namwe ningamlekani. Iwe. Ya, oh, mwana. Ningamlekani ayi, olo uza mumayo, wa mumayo kuti akweni azimba ŵarane ŵakumtemwa naye. Upangire vikulu. Munipangire chifukwa kuti ŵanyinu mukubadira siposa zakawe sono. Ya. Ngana ŵakaya vinandi vinandi sono nkhamanya kuti ayi, ine ningamulekani ayi. That's why ŵakuti chalo chino Satana wakwenda na malunji. Nyana, nyana. Ndiwo Satana nakwenda nyina wakuleka umanya. Nyina. So nkhumba kuti doda lila nikole. Ya, namoti nambala wakupasa. Nambala wakanipasa. Ya, so mfonere. Oh. Ya, mfonere. Lekani mfone mbweni mcheme wizi. Ya, fona. Hello. Mungiza apa niponeka. Ŵaukapo ŵara mungiza apa nosuzgo yayi. Ndithu pa. Ya, mzamunisanga nosuzgo. Nandi. Leka tikolenge. Tikolenge. Nasiyo kone kulongo uchenjere? Apa mzamukora. Cha. So imwe mzalabisa. Ya, ndipisa mimi. Afumu ŵane apa sono ŵara ŵali pafupi kwiza. Okay. Ya, so kwakhala kanyengo idoko akambwe ŵabamuka. So imwe mukhumbika mubisame kuti mzakakwe. Leka tibisame. Leka tikole. Ya, bisama. Kasi wakone koni ngochenjere? Wakumana nasi. Apa kumanizgeni. Ano, that's why nkukutemba nyina. Ano ne nkutemwa ncho. Ya. Bambo simunafike, muli njira. Olo muchedwe tambwali wokwatira wamba wambombo. Na bola mupume, mumusumane, mafika tukozerezeka. Yewo. Wetidangwiza padoko. Ndimwe. Yayi, tawonga. Yayi, tawonga. Yayi, khalani apa. Mukhale pa. Pali jena tikambelembele ila mbwenu nkhani leka serious. Khalaniko pa mpanda. Okay, okay. Leka ndikhale. Ndicho chikaya tafika pa chikaya. Nya. Oh. Mwangu ni umoyo. Ise tili makora. Wene umbo uganizira kaimwe ndena paliponse apo tagala mbwenu. Kuganizira kuti kaka mbelembele game ila lili kuwina nadi, game ila. Game ila lili kuwina. Ŵati ka? Ah, ndine ndakhalirepo mayapo kanthu yayi. Kweni muli kumuchimbiza nati mukayowoya pana kuti yayi namuchimbiza talekana? Ah, pa ndine namukanthira mpalira kapambo ngakhumudwa na kuwachimbiza. Ilanga yowoya kuti munthu ilanga kuzirika. Tu ni munthu wakuti wanu, ni munthu wakuti mwakuonekera pambo, ni wakumwenerani. Yayi, nane nkhaona amene ayi. Plus kwiba, kwiba. Yayi, kwiba. Ne kwiba. Yayi, olo mukayowoya keti kwiba. So kwiba ndiliwe? Ndiye uli ndi unyeko wakakhumba kunchayizga apo pasirika panena pa mnyata mnyeke kuti gama. Nadi? Eya, mbo wakakhumba kunchayizga para mbwenu wakwenekera kukongola machonisa 6000. Mukhalireniko ine ukaboni munthu kutakura ndalama zamuweza, nakuchimbirapo ukhola. Yeah. Ndalama ine iwe zikaninge ndenga icha ukaboni kuti apo kuti ni munyane ntembulu, mwaona? Mumve, nangu wange nalotera tu kuti tivware white, white. Ayi, kwene yayi, namwizira apa mwachita makuru. Bati ka? Yayi, ŵala ndina, yayi, na fumbiro kulije. Ya, kwakufika pa fundo imwe, tiye tipange kavota ka imwe nene tipange kabanja kuti tingachedwaso yayi, mayimbo ni para malindalinda kuti chimbo wakatita kuswera. Nge boss. So, anyamata ŵala kwiba. Kwiba kwakusungwa, kwiba chomene. Yayi, napulika na mwayowoyera. Yayi, nawoso ŵakujipulikira apa, leka niŵacheme ŵayowoye ŵekha na mukuyowoyera. Anjaniso. Iwo na Azimba, leka niŵacheme ŵajipulikire ŵekha. Namwe mwe milango imwe mchali ndi milango wena. Ize ndi mwe milango wena. Milango yayi, leka niŵacheme. Ize apa ajipulikire mukuyowoya. Kaukuyo uneneso kuti Zimba wachapemba pano Zimba. Kwene, kasi nkhamuphaliraniso panthawi para kuti na dada na ŵatemwa chomene, olo mungayowoya ivi na ivi, ningaŵaleka yayi. Poti namwe wanakazi, namweso milango imwe, ni milango so phambo munendeske kufuma uko kwiza kuno mbweni milango waka milango paliponse. Iwo na nthabwala mwa azimayi, mwazolowera nthabwala. Nthabwala yayi, leka niŵacheme Azimba za chipulikire. Zocheme Azimba kuti Zimba wavichi. Yayi. Zimba munene kumanuwa. Azimba zani kuno mwaona. Zimba kumanuwa, Zimba. Khala pasi. Zimba. Khala kapasi, khala pasi. Kulika kuno. Khala pasi. Zimba, iwe uli mnyanya. Khala pasi, khala pasi. Sasa, kasi nawe njako nyumba ino? Zimba. Njako nyumba ino, ati? Kulika kuno, Zimba. Iwe ndine ine yayi, Zimba. Iwe ndine ine yayi, Zimba. Iwe ndiwe ine? Iwe ndine ine yayi, Zimba, kweni. Iwe uli mnyane, Zimba. So, manya. Yeah. So, aŵa mulamukereka nandi ŵanakazi ŵako wanga ŵazereza. Ŵazereza? So, ŵanakazi ŵa ine? Iwe na ine tikutemwana. So, ngakhumba niŵayezge kuti ka. Kuyezga so vi? Mbahule, olo yayi ka. So, ninga, ule ndina pa, ule ndi nyina, uneneso. Uneneso. Kweni, Zimba, waona kuti nguni Zimba. Iwe uli mnyane, Zimba. So, nyina ushodesa cha, tora ufu tichitilire la. Please, cho. Vi, tora. Yayi, leka nitore na maji. Maji yayi ufu. Zimba, umanye kuti iwe nati nthenda ya iwe. Kumulekera munthu wachimbire ikitu apa. Iwe, fasa, iwe, fasa. Nthenda ya iwe kuphalira mwanakazi wanu nthenda chani? Nguwa ine, nkhaba ine. Amulamu. Iwe, nkhaba ine. Iwe nati kutora kuti uli mnyane special, nati mbonga panga pa mtundu unati kweni. Amulamu. Zimba uyu ni mnyane. Ya, iwe waye mnyini, so waye mnyini ndipo mukubenge ine. Kuseka mulamu mbonga vitu ya serious. Kuseka iwe. Kuseka ni mwangwiza kuno. Ndakwiye tumone kuseka. Uyu ni mnyane. So mwe, kuseka ni mwangwiza. Makora ya ina, that's why iwe kukondwesa. Susu ndakuti aŵa ŵanthu ŵanakazi asemba kuti ungatolera chifukwa kuti aŵa mulamu ine nkasekanga nawo. Kwiza kuno then nasekanga nawo. So nguzirika ine, nguzirika ine. Ayo, nguzirika ine. Na yapo pakutukuza. Ine nguzirika. Ya, Zimba, Zimba. Panyi nkhuwa ine. Zimba, oro nkhaba ine, nkhaba ine. Ha? Muleke no. Ine tora ufu. Tora ufu, Zimba. Chaya no. Tora ufu. Tora ufu, Zimba, unikome. Zimba, unikome. Zimba. Panyi nchemera mapolisi. Zimba. Nchemera mapolisi. Zimba, Zimba. Nyina. Tora ufu, tora ufu, tora ufu. Kapasi, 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 kapasi. Kapasi. Iyo. Veve useka ni mwangwiza kuno kunyumba. Veve useka ni munyumba mwane mbukuvurala ya serious. Mutu wako ukora makora. Zimba. Ha? Iyo. Mutu wako ukora makora. Uli mnyane tu Zimba na lope. Ya, ya. Atora za mnyumba palije. Apa za mnyumba palije. Atora chiuti chekete. Za mnyumba palije apa kuti mungomyenda ninge njani njoka. Imwe mtemwa wa chumba kula. Nakuona mwana wani, iwe nakuona ine. Oro nanga ningafumapo ni humanya kuti ukuntemwa nati. Ngumtemwa mkali. Kwane ngumtemwa mkali. Uyu nangu mchembeso. Chikuniphala nkhongono kora. Kora chikuniphala nkhongono. Khala pasi. Zimba, ima. Khala pasi. Ha? Khala pasi. Khala pasi. Please, nipulike chinthu chimoza. Nipulike chinthu chimoza se Zimba. Zimba. Ya, ya, yo, yo. Ya, nchiyani waka na mwina njani. Zimba. Iyo. Zimba. Vichi pera yo. Zimba. Iwe uli mnyane Zimba, tena Zimba. So munyane uwu wapangapo munyane uwu. Ya, Zimba ine ndekuwenga kuti panji ine ndimwe mukapa. Futseki, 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 come on. Nachireka. Chikuchimbira chimunthu chira. Chachimbira? Ah, chachimbira. Yayi, kweni ine Azimba kasi mwaona kuti mutemwa. Ah, nyina kuti 100%. Ine mutemwa. 100%. Olo na ng'ombe four nampereka kuŵapasa. Ati? Nampereka, serious. Ningapanga pakuti panji mweni muyende njomba yayi. Ona nthenda yake chikuyowoya kuti nja ine. Ehe. Nthenda ya iye, kuti nja ine. Ya. So, ndikugomezga ndokwevera. Ya, ine nigomezge ndi nikumzomera. Mwe nkhumanya kuti iwe ine olo takhala myezi ilinga. Vyaka. Vyaka vilinga. Mbwe mwa. Ukunena ninyutuke. Yayi, wana msinjiro waka ndi namzomera ine ha. Ish, mtima waŵa nyina. So imwe apa nde, kasi imwe musongenge na mine mwanigomezga. Ayo, ini lufika na kwa iwe nyina, ni lufika nyina. Ayi iwe. Ni lufika na kwa iwe. Ayi, ayi, oh. Kwende, okay, ayi, apulikike. Ya. Nandi pa. Ndithu.